Konur hérna meðan Óskar Smára Haraldsson í spjall eftir leik Sindra á móti Hamar í Hveragerði á Grýluvelli. En hann fór 4-2 Óskar. Hvað hérna þú settir nú samt 2 mörk í leiknum. Hvað viltu nú segja þennan leik? Bara ótrúlega lélegur fyrirhálfleikur okkar alveg. Við vorum slappir í fyrirhálfleik og en við getum hrósað Sindra að þeir voru virkilega sterkir í fyrirhálfleik og refsa okkur alveg grimmilega. Við bara fengum 4 færi eftir korter eða 20 mínútur og komum 4-0. Við bara í seinna leik töluðum saman og ákveðum að fara 5 á vörninni og setja bara 4-4-3 og reyna að setja þessa á okkur. Bara byrja 0-0 og bara náðu að klóra í bakkann og sína okkar rétt andlit og við áttum okkur til seinna leik þar sem við skoruðum 2 mörk og hefðu ekki verið fleiri að mínum mati. Þetta var svolítið svona kaflaskipt. Sindri voru betri aðeins í fyrirhálfleik og Hamar aftur. Já, ég sammála því. Ég virkilega sammála því. Þetta voru mjög kaflaskiptur leikur. Sindamenn hafa eftir lit kannski svona að slaka aðeins á seinna leik. Fjögur nú lifir og aðeins dottið niður en það var mjög kaflaskipt. Hvað tekum við núna? Nú það bara náttúrulega hörð fallbarátta. Eða svona í neðri hlutabarátta. Já, já. Þarna sindamenn rifu sig frá okkur þarna. Hressilega, þeir eru konir í 5. seti held ég, þannig að þeir eru góða málum en við sittum 11. með 10 stig, þannig að við þurfum bara næsta leik bara 3 stig og það grótta hérna heima og við ætlum bara að ríða okkur í gangu og taka 3 stig. Ég var að taka fram, það var einn leikmaður sem kom inn á Sindra sem var agalegur maður. Vinstri bakvörður, Tanaður, ég veit ekki hvað hann heitir, hann var alveg djúðan flottur maður. Er hann með strípur eða? Hann er með strípur, drullu sætur, ég veit ekki hvað hann heitir, ég verð bara að taka hanskan ofan fyrir honum, hann flottur. Hann er maður leiksins sem mjög. Það gott að heyra svona hluti, sko. Já, bara 4-2 undir og svo kemur ykkur svona gaur inn á, maður bara, wow, þú veist, maður búin að kringum yngu á Þorsaðan í hásendunum, svo sér maður þennan gullmóla kom inn á, ég vissi ekki hvað, hann er hann með þessa, hann er hann, já. Hver er þetta, hvað heitir þessi maður? Þetta er Oggi, hann er mjög flottur strákur. Þetta er því líku pelið maður. Já. Takkaði fyrir leikinn nú, gangi vel. Kansi eitt að lokum, hvernig er svona að láta Hilmar alltaf vinna sig? Nókomund. Það er ótrúlega pirrandi. Ótrúlega pirrandi og hann skorar alltaf. Pirrandi. En þú skoraði meir en hann í dag? Í 2%. Já. Ég er frekar vel að fá 3 stig og skora ekki neitt heldur en að... En, það er rétt. Það er ótrúlega pirrandi. Það er ok. Takk fyrir.